You know, hey, you no go believe am. If you see as I take dey talk to my oga, I come dey brainwash am, dey brainwash am, dey brainwash am, dey brainwash am. He come dey calm down, come dey calm down, come dey calm down. Philo, he come tell me say make I no worry, say he no go sack you again. You see am? You see am? Hey! You try. See, eh? Try na understatement. I over try. I over try. Hey, Philo. Hey. Na why you call me come outside? Eh? Na the thing wey make you call me come? Eh, na the thing na, you know say you too dey forget something. We get agreement now. That's why I say make I call you. You know say I too dey forget. Now I remember. Abeg, wetin be the agreement again? Eh, you know say you talk say you go do anything wey I ask you to do. You go do am. That's why I say make I call you. You know say you dey craze. You don mad before, abi? No, I dey ask you. You don mad before? E be like say for your former life, na madman you be. You come carry that life take come inside this generation. You dey craze? No, I dey ask you, you dey mad? You dey remind me of agreement. Oya na, continue. I dey wait. I see. Na me talk say I dey craze. You dey mad. In fact, you are a bombastic element without increment and condiment. You don kwala? No, I dey ask you, you dey mad? So wait, you look me finish. You think say me and you dey the same category, abi? Because I wear apron dey do nanny for here. E be like say you no get sense. I don really suffer for your hand. Isaac Gate man, you wan suck breast. I no blame you. Philo, no provoke me o. No provoke me. E get wetin you go talk now, eh? I go go meet my oga. I go tell am say make he sack you. My oga go sack you. Na, na, na. I go carry your load throway for you outside. Yes. Eh? You no know me? Now, calm down. Come on. Common sense. You no dey your head. Philo. You no dey your head. E be like say you dey craze. E be like say you dey mad. You wan suck breast. Who you dey do face for? No provoke me. Why you balance your face? No provoke me o. Balance your face. Me balance my face. Eh? You no provoke me o. You push me. Ah, why I no go push you? Isaac. Eh? Isaac, you push me. No, make we try am. No, you push me. No, make we try am. Isaac. Eh? Ah! Philo, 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 Philo. No, Philo. Wait, dey run, dey run. E be like say you dey craze. Philo. E be like say you dey mad. Common sense no dey your head. Idiot. You know, eh? Because I never chop today, eh? See, eh? Wetin I go do here, eh? Eh? Come back now. You still dey talk. You still dey talk. Eh? May God punish you, punish your generation. Wan suck Philo breast. Na your grandmama wey dey for grave, na you go suck. Hey! Hey! You know, eh? This girl don do me MMM. This girl don do me MMM. I never chop today. Come dey pursue me. Hey, na because I never chop today. This girl don do me MMM. Hey. Richie, when are you going to ever stop this your issue with the girl in your house? My brother, I am terribly troubled with her presence in my house. She's giving me sleepless night. Look, Richie, I think it's high time you stopped already, okay? The girl is harmless. Do you know her before? Well, I know I don't, but... Then how can you just jump into conclusion that she's harmless? Hey, come on, bro. Take it easy, okay? We're not quarreling, okay? Obani, you know what? Let's just drop this discussion, okay? And discuss some meaningful thing. Meanwhile, how was your trip to the village? Perfectly well. I mean, everything went as planned. Okay, you said we were going to discuss something, so what is it? Yes, Rich. It's about my business. Okay. Okay, everything is just crumbling. I mean, everything is not the way it used to. Okay, and there's this new contact I have in China. Okay. Okay, and I have a business I'm supposed to pull out for one multinational company. But right now, the capital is not complete. Okay. I still need about 5.6 million. 5.6 million? Yeah, bro. Wow. That's huge. Come on, Richie. Look, I know you can pull this through, okay? Look, I'm your man, okay? Please, You just have to help your brother. Oh, no, Obai, you know my guy now, you know. Yes, I can actually do anything for you, but right now I'm trying to arrange a lot of things. Johnny has his office, you know. I encountered a lot of losses in this company as a result of my father's sudden death. Rich, Rich, please. Look, you're my last resort right now. Please don't disappoint me. I beg of you. I need to pull this contract. Obaino, I know, but understand me now. Richie, please now. Richie. Oh, shit. Understand me. You know, Richie, Richie, you're going to have. No, to understand me. Understand me. Hi, Ginny. How are you? I'm not fine. Seriously, I'm into a big mess right now. My landlord called me this morning and told me that we have to move out of the compound, every one of us. He wants to renovate the house. Yes. He said his son is coming back from America, that we need to pack ASAP. I don't know what to do. Ginny, please, I need your help. Please. Ginny, please, try for me. I need your help. I don't have anyone to call. You're my last hope. Please, please, I need your help. Please. Okay, you call me back. Please, I'll be expecting your call. Okay, bye. Let's go. You see, you can laugh, you can laugh, you can laugh. Okay? Oh, your tummy is empty. No food. But you know what? I am going to breastfeed you now. Because I know that is the only thing that makes you sleep. Oh, sorry. Okay, okay, okay. Let's not waste time. Let's not waste any more time. She's a nursing mother. Look well before you accept. To avoid biggie, biggie mistake. Yeah. Ije ụwa mere ife. She's a nursing mother. Look well before you accept her. Before you make a mistake, yeah. Chineke. I don't want me. Want me. Want me. Hey, abomination. Hello. Hey, Philo. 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 Philomena. Come, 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 come. Who's that bombastic element? Wetin happen? Abeg, come, come, come. Where, come where? Who you dey call? Come, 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 come. Since I dey less busy like you. Abi you no know say I get work wey I dey do inside. You just come, you dey come, you dey come outside. You no get sense. Philo, I know say you dey busy. Eh? Busy body. Na so you take dey busy yesterday. Carry your breast, dey breastfeed madam pikin. No see me. Eh? You say wetin? Me I say wetin? Shey you talk say me and you no dey the same category? Eh? See, for this compound, we go know who be who. This time, eh, we go know who be who. This thing wey you dey yarn, I don't know what you're talking about. Okay. You don't know what I'm talking about? You don't know what I'm talking about, eh? Bring your voice down. No problem. No, I no go bring am down. Eh? No problem. If madam comes back, I go open this mouth. Ah, ah. I go tell am everything wey happen yesterday. I go tell am how you take carry him pikin, carry your breast, dey feed am, dey feed am. If you no wan make I talk, eh? Carry your church mind, carry this breast, give me, make I suck too. Huh? Yes. Me too, I be pikin. Abi you wan make I cry first? Okay, no problem. Isaac, ah, wetin dey worry you sef? Get sense na. Receive sense. Wetin dey worry you? Why you dey talk anyhow? Please, if you no get sense, you go Play Store, go sense, download am. Sense no dey your head. Ah, you na my G na, na my person you be. Why you dey do like this? Na me and you o, we be guys. You be my G. Na me and you dey run things. No suppose this thing wey you dey, mo forget am, mo die am. For what the girl dey call Fabu. This thing wey you do now, mo just take am say na Fabu e be. Yeah, no say you be my guy. Okay na, no wahala na. Eh? No wahala. Correct guy. You don call me plenty thing now this afternoon. You don call me OG. You don call me Fab. You don forget my name. My name na Isaac. You leave Isaac, dey call me Fab. Okay. No wahala. Isaac. See, eh, this one no be grammar matter o. If you know wetin dey good for your body, kukuma carry your church mind. Give me this breast, make I suck before madam go come back o. Eh? Madam don come back. Madam don come back. Isaac! Isaac! Hey! Finished. How did this boy see me? I thought I was alone inside the house. Hey! Madam is back. What do I do? What do I... I'm not feeling fine. Hey! I have malaria. What is your problem? What is wrong with you? Madam, madam, nah, nah. Do I have to hunt down the whole neighborhood before you open the gate for me? Madam. Why did it take you so long? Madam, sorry. E no go happen again. Shut up your mouth! Shut your trap, you idiot! You always have a stupid excuse for your stupidity. Madam, sorry. Now you listen to me. If this happens again one more time, you get yourself fired. Do you understand me? Madam, I swear. Do you understand me? Yes. Now shut the hell up. Yes. Oh. Nitwit. Madam, try this rubbish next time. Sorry. Oh. Big fool. What is your problem? What's your problem, Isaac? E no go happen. Just shut up! Oh. Try it one more time. I no go try. Bastard. See, eh? See this girl. This girl, you wan put person for trouble for this afternoon, eh? I must talk. Make I close this gate first. See, eh? I go talk. You know, eh? Don't worry. You go see me now, eh? I must talk. Why are you making noise? Oh, wait! You've not locked my gate. You are still wasting time in locking that gate. Jinxed human being. Bastard. I should hunt down the whole neighborhood before you open the gate for me. Try it next time one more. Just try it one more time. Sorry, ma. I'm wearing green and green. Fool. Sorry, ma. Sorry. I must talk. I must talk. You're making noise, Mr. Man, in my compound. Sorry, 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 ma. Sorry, eh? I must talk. I must talk. Sorry, sorry, ma. Sorry. Journey of life. Journey of life. Madam, I suspect say this small girl dey go down. Eh? She dey think say I no dey give her baby food. I better do something quick o. She say the milk no dey go down. That woman fit begin calculate. She'll start suspecting that something is wrong. I need to do something. Reduce the milk. Ginny. Ginny. Ginny, wake up. Wake up. Ginny. Wake up. Where's my son? Ginny, where is my son? Eh? Ginny, where is my son? He should be downstairs. Are you what we told? Philo. Up to this time? Sorry. I want my son here now. Okay. What is this? What is going on? Another bad dream. Mama. Where are you going? Mama, I'm traveling now. To where? I am traveling to go and see my sister concerning my business. Nah, Mama, don't bother going because I have already spoken to her. Ije gị a is going to be a wasteful one, so there's no point going to the city. Mama, what are you trying to say? I've already told your sister how you spent your business money with Ebere. Eh? Nwa Maazị. Ịmagonu. Gị na ya na-elinu, ada m nwaanyị abụrụ onye ga na-akwụ ụgwọ. And I can't work. So, you really plan on going to the city? Chai, too much. Mama, what have I done to you? Kedu ife m melụ gị? What have I done to you? Why are you treating me like this? Don't blame me for your failure. Ngịnwa ji aka ya akwado onwe ya na class. Isaac! Isaac! My G! Isaac! Eh? My nigga, my G! Oh, so. Ah. Smile, Jesus loves you. Come on. You know say you my guy, sha. No, but you know say you my guy. Come. Yeah? Show na. You sef dey show yourself. Dem go dey hail you, you go dey slow. So you dey waka slow motion. Calm down. See, Philo, Philo, see, make I tell you. No need to waste your time. Eh? Make I just tell you my mind, eh? If na beg you come beg me, forget am. Forget am. Because I don made up my mind say I must talk. Nothing wey fit stop me. I must talk. You go talk. I go talk. You go talk. Yes. Before you go talk, I wan make you see something. Look inside this bucket. Wetin be that? Look am na. Look. Look wetin dey inside. You like wetin you dey see? I like am. You like am? You like am? Na food. Correct food. Isaac, if you chop this food, if you dey dream, you no fit get bad dream na. You dey see yourself as president, Thank you. minister, senator, Thank you. governor, Thank you. commissioner. Thank you. I take my time. Eh? If you taste the food, you think I wash food sef. I take my time cook this food. The reason wey make me give you this food, I no wan hear say you talk anything. Na God name I take beg you. Abeg. I no even know wetin you do. Talk no evil, see no evil. I no see anything. You no know say I do anything. I no know wetin you do sef. I no see you. Oh. I no see you. I see you. No. I no see you. I no see you. I no see you. Where you dey sef? Where you dey? I go drop this bucket for here. Eh? When you chop finish, put the plate inside the bucket. I come carry the bucket. I go carry am come for you. You see me? I no see you. I no see you. Where you dey? Hey! Hey, Jesus! God of Abraham, my father. So if you no cook this kind food for me, may God of Abraham, my father, bless you. Bless you again and again. So if you no cook for me, no more coke and bread. Bread and coke. Hey! Hey! Hello? Philo, where are you? I've been standing here for a while now. Please be fast. Caro, I'm sorry for keeping you waiting. I had to wait for my madam to leave before I come. What is it? Philo, I had a terrible dream about you last night. That's why I called you to come here. Caro, you don come again. Which one be dream? Since when did you start dreaming? Why you dey try put fear for my body now? Philo, I am not trying to put fear in you. Oh. See, you are about to take a very big risk. Hear me out first. You know what? Keep your dreams untold. I no wan hear about am. I need to go before my madam comes back and before the baby wakes up and starts crying. So that make you come here, begin rush dey come outside. Philo, hear me out. Leave that dream. Why is she stubborn? How this gate take dey open? Eh? I know say I lock this gate. I lock am. Be like say ghost don enter this compound. Make I lock am. I know who go come open am again. Eh? Who be that? Who be that? Eh? Hey, how far now? Philo? Wait. So you no dey this compound since? Which one be I no dey the house? Wetin concern you? Why you dey shout? Wetin? Every time you dey praise. Abi you don mad for your former life? Wetin happen? Why you dey shout? Wetin dey do you? Eh? Philo? Wetin? So because say you know where my key dey stay, you come go trespass, come carry my key, open this gate comot. No, as madam send me message, I go use plane, fly the fence, go outside. I no go go out. Madam send me message, I pass the gate, go outside. Philo, na lie. Madam no send you any message. Tell me the truth, where you go? So you dey do roadblock now? Where you go? I come say you my G o, I go just tell you. I go see person. Go come back here. That person wey you go see, I know say na man, na your boyfriend. No lie. How e take concern you? No, Minister of Information, how e take concern you? No go find life for yourself. You wan kill. Abeg, I need to go inside before baby go wake up. You know say e dey sleep. Yeah? After, we go talk. You know, this one na trespassing o. No try am again o. No try am again. I take God beg you o. You too do. Calm down. Ah, this time you go dey show yourself. See, I warn you, no try this kind thing next time o. This thing na trespassing now. You want make dem sack me, eh? Eh? You want make dem sack me for this house? Because say you know where my key dey dey. No worry, I go change position. You go see am. Ginny, I'm stranded. I have 3 days left to leave this house, and I have nowhere to go to. Please, I need your help. Ginny, please. I know you can help me, please. I promise, I'm not going to stress you. Please just help me, accommodate me for a few days. And then I'll get another accommodation and leave your house. Please. Ginny, please, please help me talk to your husband. I'm sure he will understand. Please. Okay. I'll be waiting for your feedback. Okay. All right, thank you. Bye. Why are you crying? Why is your face like that? See, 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 come, let's go where we can talk. My mother is around. Please, come, come. I don't care if your mother is around. I don't care. Why are you talking like this? What is the problem now? I am pregnant. You're what? Please don't say that again. You're pregnant for who? Are you going to deny it? No, tell me, are you going to deny it? Odinaka, I am pregnant for you. Don't shout here. My mother is in. I want her to hear it. I want her to hear it. Calm your voice down. My mother is around. Calm. Yes. I heard. I heard. I heard everything. Mama. I warned you. I warned you, but you wouldn't listen. Now you're crying. Oh, Mama, Mama, don't mind her. She's joking. She's a joker. I'm not joking. I am not joking. I'm not joking. Mama, I am not joking. It's not my fault. It is my fault. I was there. I was teaching you people what to do. And now you're pregnant. So, Wadiro, there's no point crying. Go home and meet your father. Eh? Okay. Ibebegon. Osugon. Na akodo oka ikwamini webia. Ah, alụ. Ngwanụ. Ịmụsịzịa nwa ala adazianụ ịnaba ụlọ. Don't listen to her. She's a liar. I did not get her pregnant. She's just a pathetic liar. Pathetic liar. That is what you are. Me? How will you convince anyone that you're not responsible for that pregnancy? Can you even convince yourself? No, can you? Hi, nwa m. I can't believe it. Now I know you're a man. Odogwu, Odogwu, Odogwu. Etorapugonu, ọ na-ara. That's very good. Mgbe ị ga-eji zụsị nwa, ịma ka o si adị. Pregnant. Yeah. To do go. Help you. What is wrong with this girl? Ebere pregnant. For who? Leave me. If you don't leave me, if you don't, no dey beg me, no dey beg me, no dey beg me. I go talk, I go talk. Just leave me. Na this shout wey you dey shout, na that one dey disturb me. No dey shout, I beg. Philo, I go talk. See, for my papa land, this kind thing abomination. I go carry your breast, dey give pikin. Bring your voice down. Why you dey shout? Na you born am. I no go do am again. I swear, my mama wey born me, I no go do am again. I no dey lie. Na this thing wey you talk last time. Na this thing na you be wetin you talk last time. You still dey carry your breast, dey feed am. Na wetin I talk the last time? Okay, make we forget that one. We no go forget anything. I go talk. Abeg now. Oya see, I go settle you. I go settle you. Settle me with wetin? With money. Leave me, leave me, leave me. I no want money. Isaac, I go give you. I no want money. I go talk. Isaac. I go talk. Isaac, Isaac, me and you na go. Madam don come back. Madam don come back. I go talk. I must talk. Leave me. Abeg, leave me. Make I go open my own gate for madam. Leave me. Leave me. Leave me. Madam. She's a nursing mother. Look well before you accept. To avoid biggie, biggie mistake, yo. Ije ụwa mere ife. She's a nursing mother. Look well before you accept her. Before you make a mistake, yo. Maka ije ụwa mere ife. Isaac! Isaac! Madam! Have you gone paralyzed? Have you gone crazy? Do you have bipolar? Yes. Do you have mental disorder? You sure you're okay? Yes. You must be crazy. Yes. You must be mad. You and the curse of the village are crazy. No. Now come, let me tell you something. Yes. Come close! Shall I come and meet you? No, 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 no. Shall I come? Idiot! Osu àwọn onye bastard! Next time you keep me outside the gate, kill you! I will crush you! Thank you. I want you. She's a simple woman. She's a simple woman. Do you know she don't have evil in her mind? I swear, if I no tell madam about this thing, eh? If I no tell madam, don't worry, let me go and rehearse myself. Let me prepare myself on how to tell madam everything. Don't worry, I'm coming. What she wants is her right. Pure heart, pure mind. What she wants is her right. Oh, oh, oh. Ijeoma! Ijeoma! Hey! Hey! She's not picking my calls. Eh? Ah. Ijeoma, where have you been? Why are you not picking my calls? Good afternoon. Ijeoma, I've been calling you since morning and you are rejecting my calls. Why? I'm asking you. Stop disturbing me. Let me be. How am I disturbing you? You told me you are going to see a man of God. Tell me what he said. I won't tell you. Did you hear me? I won't tell you. Did you just hear me? Continue with your nonchalant attitude. Excuse me, please. I wonder what has come over her. For how long will she continue to live like this? How long? If I tell madam this now, this girl fit deny am. Eh? And madam no go believe me. Wetin I go do? Why I tell madam? Why I dey cut liver sef? Eh? Na me be Isaac. I go tell madam. I go tell madam. Madam, madam, good afternoon. Isaac. Madam. Hey. What are you doing here? What happened to your duty post? Udo, Udo. There's no problem at all. No problem. There's no problem. Why are you not at your duty post? What are you doing here? Madam, madam, yes. I saw one rabbit. One rabbit. One rabbit enter this compound. Yeah, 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 yeah. Hey, madam. I saw I be wan catch am. Hey, Don't worry, next time, if that rabbit comes here again, I will catch it. Don't worry. Believe me. You saw a rabbit? Yes. Inside this compound, running into my house, and you were just watching it? No, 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 no. No, madam. It's not a rabbit. Eh? It's a mistake. It's a mistake. I made a mistake. Eh? I made a mistake. See, it looks like rabbit. Eh? The thing, the one resemble rabbit one kind. The thing come change. I no too understand am. Don't worry. I will catch it next time the thing comes here. I promise you, I go catch am. Go back to your duty post. Eh, okay, no problem. Madam, sorry. I said go back to your duty post, you idiot! Get out from this place! Madam, sorry o. Can you imagine? It was a rabbit. It looks like a rabbit. It's a rabbit. Madam, sorry now. I'm sorry, eh? What kind of human being is this? Hey, hey! I too talk. I talk am. I talk am say if I tell madam this thing now, madam no go believe am. Eh? I come even cut liver. Wetin dey worry me na this my mouth, this my mouth. Ọnụ a ga-alapụta m. Eh? Wetin I dey talk sef, I no know. Hey! But this girl get mind. Carry am. Hey, Jesus. Isaac, Isaac, oh. This is Isaac. Fine boy, you fine sha. See, see, see. Calm down. Wait, make I talk wetin I wan talk. Abeg, eh? You know that matter? I wan make you die am. Die that matter, guy. Eh? Die am. I get 1K for you. I know say you go need am. Calm down. Hey, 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 hey. Why you dey shout? Philo? Hey. Philo, I wan ask you one question. Just one question. Hey. Philo, wetin give you the mind? The thing come even carry morale, come join am. You come carry this your two breasts, come dey give oga madam pikin. No see me. After all the hailing wey I don hail you, how far now? Wetin dey worry you? I don tell you say make we die this matter. Forget am na. Eh? See, Philo, you see this matter, eh? We no go die am. Eh? We must talk this matter. This talk now. I go tell madam everything. I go, see, I go tell madam everything. Wey you shut up, oh. Shut up, you go tell. Tell her. Wetin you wan tell? Eh? Is this I dey fear you? No, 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 wait, wait. You think say me I dey fear you? Na me dey shout for. Guy, when you calm down, I no dey fear you. I go shout if I wan shout. Na me dey shout for. Okay, you think say me I no know? You wan talk, abi? Okay, make we do talking competition. You think say I no know? Ah, no, you think say I no know? Wetin I know? I go tell madam say you carry woman come last night. You dey tell me, shift comot for my face, you dey mad. Eh? Now you wan tell? Oya, make we tell na. Anyway, even if you tell madam, I go deny am. They didn't cut me. There was no cut. Okay, since there was no cut. All right. Make I go carry my microphone, because as you dey see me so, na madam I dey go meet. Make I go tell her. Wait, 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 wait. Eh, Philo, abeg, make we just die the talk. You no go talk, I no go talk. Eh? Oya, bring the 1,000 naira. You know wetin? Just say by the special grace of God, I no get sense. By the special grace of God, you no get sense. You dey mad? I say by the special grace of God, I no get sense. By the special grace of God, you no get sense. The eye. Okay. As e be say you no wan talk, and nobody is telling anything again, we are safe. Okay. I keep my 1,000. You keep your small sense wey you no get. Abi? Hey, hey. I talk am, I talk am, I talk am, I talk am. I talk am say this girl na witch. This girl na witch. How she take know say I carry woman come this compound last night? Hey! God of Abraham, my father. This girl na witch, original one. Hey! Abi somebody enter this kitchen? Who carry that milk? I know say I keep that milk inside the cupboard. Na there I hide am now. I shift that container and kept it behind. Na person carry that milk. That milk is supposed to be there. I kept it. I removed the container wey dey front of them. I kept it behind. Na someone carry the Hi! Obara, Obara, sir? Good afternoon. No. Good morning, sir. Good afternoon. Good evening. You know one thing with you? No, sir. You always appear suspicious whenever I set my eyes on you. Why? I'm sorry, sir. Sorry. You need to see how awful you're looking. Anyway, I have a visitor in the sitting room. You go and serve him a bottle of water. Okay, sir. You can go now. And remember not to display your stupidity. No, sir. Comport yourself. I'll comport, sir. I'll comport. Sorry, sir. Get out. She's a nursing mother. Look well before you accept. To avoid biggie, biggie mistake. Yeah. Ije ụwa mere ife. She's a nursing mother. I know say I keep the milk there. Na there I keep the milk. Make e no be say na Isaac carry this milk. I swear to God, if na Isaac carry this milk, wetin I go... Hey! Philo, you no dull like this before. You remember where I keep the milk? Why? Because the house was boring without you. Okay, I'm here for you now. So, So? Guess who we have in the house? There's someone in the house. Yes. Could that be? Journey of life, journey of life, love of mother. Chai, negede obinne, obi ekwere mmiri. Ije ụwa say, obi ekwere mmiri nwa ya. Obinna. Philomena. What? I can't believe this. What are you doing here? I should be asking, what are you doing here? Wait. Are you the house girl? Listen, this is not the right time for those questions. All I want you to do is leave. I don't want him to come back and meet you here. Just Philomena, you have not answered my Just question. Leave. What are you doing here? I don't want him to see you. I said you should leave. Hey! Yeah. So, I know. Jimmy, baby! I know! How you doing? I'm fine. I know you look surprised. Wow, longest time. Yeah. What are you waiting for to serve my visitor the water? What are you waiting for? Oh, sorry. So, thank you, thank you. The water. Bye-bye. Yeah. What's up, man? I'm good, I'm good. Wow, you visited us today. Are we safe? Yeah, you're safe. Let's say I've been busy all this while. And why are you still standing there moping? What is wrong with you? Oh, I'm sorry, the water. Just go. Go. Go now. I'm sorry, sir. Good. I'm so sorry about my girl, you know. She is a funny cat. Yeah, I can see that. I need to tell you something. The person here, serve yourself. Ah. Yes, it's my guest. I'll serve it. Okay, you can No, I'll serve it. You can do that. Ije ụwa say. Obi ekwere nne ra nwa ya. Ewo journey of life. What is Obinna doing here? What exactly is he doing here? If care is not taken, this guy might tell them everything about me. What do I do? Ma! Sir? Where is your father? Go in and call him for me, eh? He's not in. Ah, how do you mean he's not in? I have an appointment with him this minute, yeah? Go in there. Maybe he's sleeping. Go. Maybe he forgot. I know my father very well. And I know his whereabouts. He's not in. Okay. You know what? When he comes back, tell him I was here and that he should endeavor to see me this evening. Let us talk. Eh? Yes. Oh my God. Please don't forget. I will deliver your Make message. Sure you tell him. Okay? Oh my God. Bye-bye. Evil, evil man. Papa. Ah, Papa. You're out. I thought I heard my brother's voice here. Nah, I told him you're not in. Why must you do a thing like that? Why? What else did he come here to do? Except to plot evil against my cousin. Papa, rapụ ya ka o jebe. Rapụ ya. Ike. Ike. Papa. Ike. How many times did I call your name? Did I call you? Papa, forget how many times you called me. See, Papa, I am your son. And I'm in the right position to tell you the truth. And you know it. See, forget your brother Ofomata. He is evil. He will land you into trouble one day. Papa, he will land you into trouble one day. Ekwusigo m. Papa, I want to What type of person are you? You want to walk out on me? Papa, how can I walk out on you? You're my father now. I will not disrespect you now. I will not walk out on you, but it's just that I want to go and see my friend now. You are now the one to tell me what to do and what not to do. Is that right? Papa, Papa, mee ife kwesịrị ka i mee. Be careful. Be careful in this house. I'm careful. You know that I'm careful. Papa, Papa, I will be back. How did Philomena end up in this house? I can't believe this. I can't believe this. How? How? How did this happen? What is the matter? Nothing, nothing. I'm just trying to sort one or two things out. So you've seen the house girl, huh? Yeah, yeah. And what do you think? Well, she's cool. Cool, you said? Please, Richard, don't mind me, okay? Can we go now, please? I have an appointment. I don't want to be late, please. What a nursing mother. Ginny, as I'm talking to you right now, I have nowhere to go to. I'm finished. Ginny, please. Please. I'm sure you can do something for me. Ginny, please try and talk to your husband. He is your husband. You can convince him. I promise not to inconvenience you at all. Please. I beg you. Okay, Ginny. I'll be waiting for your feedback, okay? All right, thank you. Bye. Look at Ginny. Is happily married with a kid. And take a good look at me. I'm struggling to survive. What kind of life is this? Life is so unfair. It's true what people say, this life no balance. E no truly balance. God. Baby, please, I am begging you. She's been calling me since afternoon, but I had to tell her to wait because I've not told you about it. Baby, listen, she is stranded. We need to help her out, please. Baby, you want to bring in another stranger into our home? Baby, it's not another stranger. We were friends. That was then. No, we are still friends. We only lost contact when she dropped out of school. But trust me, she's a nice person. She's an amazing human being. Please. You really want to bring in a friend into our home? Yes, baby. Baby, please. I promise. Once she gets her own place, she will move. I promise. Please, baby. And you'll be fine with that? Yes, I will. It's okay. What is okay? You're not telling me. What else do you want me to say? Just say something. I've heard what you said. So? Okay. Thank you. So I can call her right now, right? If you think you're cool with that. Thank you. Just go ahead. My sugar daddy. And then beat me first. Mama, welcome. I've been calling you. Your phone was unavailable. I'm a bit worried. So, Mama, my phone is, look at my phone. It's available now. Ngwanu, biko. I need to drink water first. Ebe m si abịa, the sun dị too much. Sorry. Mama, you should have called now. Well, welcome. Mi de kperu sewe wo mi onwe. Mera no ne we wo meke we. Ogene uriri to de we. Wo si we na boriki wo wo ke wa kpori ma ne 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 ruwe. Me brana ma e. Hey. Mi de kperu sewe wo mi onwe. Eh. Mera no ne we wo meke we. Eh. Ogene uriri to de we. See now that come live inside the Jesus. Jesus. Sheme o. Weke. I never see dollars for my life before. No. Philo, na trap. Dem wan get you. He want to get you down. Na trap. Madam dey always carry their clothes go give dry cleaner. Then why dem give me this one make I wash? No. Na trap. Abraham bless Israel. Abraham bless Israel. I am blessed in the morning, I am blessed in the evening. Abraham bless Israel. Philo, Philo. Philo, Philo. Ogbeni, calm down. I see am. Carry am come out. Wetin you dey hide? Wetin you dey hide? I see am. Carry am come out. You see wetin? Wetin you see? No be only see you see, na saw you saw. Wetin you see? Eh? I dey ask you, wetin you see? I see wetin you dey hide. Carry am come out. Isaac. Isaac, abeg. See, as you see me so, I no get joy. Neither do I have peace. Just carry your life. I am allergic to people that are poverty stricken. Just carry your poverty stricken self. Go your gates. I no want wahala. Na God name I take beg you. Abeg. You know, only you no get joy. Only you no get peace. Only you still no get strength. Na hellfire go dey now. Yes, na there people like you belong. See, I see everything. Carry am come out. No dey waste my time. Isaac, if I nod you, they don nod you before. No, correct Warri girl don nod you before. If I nod you, eh? Your next life wey you come, if you hear fee, fear no go let you come out for your mama belle sef. Before I close my guy, delete. I no wan vex. Okay, make I delete. You format. You go format now. Eh? Shey you no wan bring am? I go raise alarm o. I go shout. With obiọma m niile, I go shout. Eh. Okay, no problem. Okay. Oh, wait, wait. Calm down. You know say I too like you. If you dey stress yourself, you dey see, anything wey disturb you, disturb me. No stress yourself. No worry, make I help you. Testing the microphone. One, two, one, two. Oya, talk. No be microphone I carry o. Na megaphone. Shout na, 200 watts. Madam go hear you well. No get sense. Hi. No get sense. You wan raise alarm. No, shout. I just dey look you. I dey look you. You think say me and you na mate. I don tell you before say me and you no be the same category. You no dey hear. You wan shout. No, oh, ngwa, shout. Shout na. Philo. Philo, me dey slap. Philo, me dey slap. Eh? I no dey go anywhere. I no dey go anywhere. I go sit down here. Eh? You go bring that thing come out. You go bring that thing come out. Every time you talk about category, category. You wan sit down? You wan sit down, abi? I go sit down here, you go bring that thing. I no go go anywhere. Na here I go dey, you go bring that thing come out. Okay na. No worry. Balance o. Sit down. No, enjoy the seat. Every time they talk about category, category. See, for this compound, na me first get category before you. Any category wey you get, I get am before you. Eh? I dey come. See, make I tell you, eh? No, no go anywhere. Come now. Make I tell you. Hey! No. Idiot. Be like a waka engine wey dem no couple well. Goat. You wan come sit down, you dey cry. Ode. Be like say dem born you when you black, you no like am, you wan yellow. Come na, make I pee your body with hot water. Ode. This money. This money. Anyway, I keep am first. I thank you, Lord, for all you have done. I praise your name. You know, something happened this afternoon. I wanted to keep mute about it, but I just can't hold it anymore. Okay, what happened? You know, I went to pick Bibian up, only for me to come back to the house and I met your friend Obaino. I don't get. How come he came to look for you in the house? Why didn't he come to the office? He told me. He told you? Yes, he did. He later came to the office. So, how come? Why didn't he come to the office? He later came to the office. He thought, you see?